yn ôl i chi, Prynhawn Dadi Gwen ar y helo i Lisa Fearn. Siwr wyt ti, Lisa? Helo, siwr wyt ti? Ti'n iawn? Croeso i'r studio, dyma tro cyntaf yn y gegin i ti? Fi'n gwybod, mae'n hollol wahanol. Be ti'n feddwl? Ti'n hoffi? Fi'n hoffi, llai o le yn yr hen un. Ie. Mae fel cerdded mewn i cegin rhywun arall, lle ydych chi ddim yn gwybod le mae dim. Cael dechrau Conan nawr. Cael dechrau. Mae'n lyflu. Rhaid, be sy'n dyty ar y Ie, barbecue heb barbecue ti'n gweud gynnu? Ie, so fi wedi dod ar barbecue, ond does dim tan ynddo fe, felly chi'n gallu gwneud barbecue heb barbecue. So ni'n mynd i wneud y Skewers yma, mae gyda chi rai yn barod fyna, so fi'n amser tra bod fi'n coginio. O, hyfryd. Ond beth ni'n mynd i wneud yw rhoi blaseiddiau gwahanol iddyn nhw. So mae gyda fi bowlen gwag fan hyn, a mae gyda fi ymrwyedd o bethach, felly saws soi, pawb yn gyfarwydd â hwnna. Cari saws soi. O, a fi hefyd. Cydwch am un tywyll. Yn hytrach, mae rhai golau a rhai tywyll i gael. Fwyaf tywyll, maen nhw fwyaf o flas. Right, a halen, mae'n hallt i nhw, efe? Ie, ond mae hawl ydych chi fynd am un sy'n a llai o halen os ydych chi moyn. Mae hwnna'n ffyn. O, Neis. So, mewn a bach... bendigedig, Lisa. Hifen coconut fyna. Nes i straight mewn. Do. Bach o siwgr brown. Hwn oedd gyda fi yn y tŷ bore yma, yn ddelfrydol, un brown tywyll, os ych chi moyn iddyn nhw i lliwio lan yn dywyll. A wedyn mae hwn, falle bod ddim hwn gyda pawb yn y tŷ, sef oyster sauce. Chi'n prynu fe yn yr ardal lle chi'n cael y noodles a'r blaseiddiau a'r sauces Thai a Chinaidd ac yn y blaen. A wedyn, cyfuniad o arlleg a sinsir. O, neis. So os ych chi moyn wneud hwn dros y penwythnos nawr, newch e o flan llaw, falle cwpl o noswaith cynni, cymysgwch y cyfan lan, a wedyn, beth chi am wneud yw dodi yr cywiar ynddo fe. Felly, yn amrwd, ie. Yn amrwd, ie, achos chi moyn i hwnna i weithio ar y cywiar, a chi moyn iddo fe rhoi'r blas a'r lliw gwahanol. A mwy amser gorau gyd wedyn sy'n dychmygu fe, mae'n fwy cyfoethog. Mae hwnna'n handi gyda sisio fyd ydyn nhw'n cyllell. Lot yn rhwyddach, a chi'n ma beth, mae'n cael, sy'n rhaid defnyddio na trochi. Fe ti oedd yn dangos fel yn ôl, so di torri pizza gyda sision fyd? O ie, fi licio sision. Ie, mae lot yn haws. Da iawn, ti'n gwrando. Ie, twel, fi yn gwrando. A hwnna bel bach yn ôl. Ni yn lwcus fan hyn, y raglen. Tips. Fi'n gael gwmyn y tip, pethau fi'n ei gata nas. Fi'n gweld chi'n neud nhw fel yn y gegin. Ie, ffantastig. So, torri nhw mewn i darnau addas ar gyfer dodi ar y skewer, a wedyn ni'n mynd i ychwanegu yr marinad fyna, a mynd i rhoi golcha O, ti'n post, ti'n mynd i cilledd a fforc. Fi'n mynd mewn. Gynnes ti ddwylo. Ie. Dros y top. Merch fawr, fel. Mewn y tîm, mewn y fe. Mewn y fe. Oce, fi'n mynd i drial nawr bod yn posh. Mwyaf hir mae hwn yn y marinad, mwyaf hir, mwyaf cryf bydd y blas. Okay? So, dyn ni'n dod i clingffilm dros hwnna, a osod e yn yr oergell, dros nos yn ddelfrydol, 2, 3, 4 awr os nag os amser gyda chi. Neu peth arall gallech chi wneud, dwi fe mewn bag plastig, ciede, a dwi hwnna yn yr oergell, os nag os bowlen digon o seis. So be, a mae'r cig mor tender yw'r gais yn gweud. O, mae'n just yn slip off y skewer. Nawr, chi'n gweld y gwahaniaeth fan hyn. Dyna siwgr brown tywyll, dyna siwgr brown golau. So mae'n neud tipyn o wahaniaeth. Nawr, mae'r skeweri pren ma yn gallu llosgi ar y barbecue neu yn y ffwrn, felly, beth dwi wedi gwneud fan hyn yw gosod nhw mewn bach o ddŵr. So mae hwnna yn glychu'r... Selio nhw fath o. Ie, odi. A hefyd, erbyn bod y dŵr na'n weddi, wedyn bydde, chymod, unrhyw beth yn cytsio. Top tip, de? So rhoi nhw mewn dŵr cynni. Dŵr cynni, neu defnyddiwch rhai metal wrth gwrs. A wedyn, jyst mater o osod y cywiar ar y skeweri. Fi wedi defnyddio fan hyn cyfuniad, yr frest oedd gyda fi fyna, cyfuniad o'r thai, sef yr cig brown a yr frest. Mae hwnna yn cyfoethogi'r blas to. Fi'n lico'r cig brown. A fi. Mae'n dod i gyn o dysil, fi'n mynd am y cig brown. A twel dwi ddim fel arfer. Be, cig gwyn i ti? Ie. Pa bo wahanol? Pa bo wahanol, pa bod i peth o bo? Yn union. Tra bod ti'n rhoi'r cig ar Sgiwers fyna, mae hysbysfach wedi cyrraedd ni, sy'n aml yn cael ei wneud yn ystod y raglen. Mae Crew Cymru Cynifl 2024 wedi cysylltu. Heddi maen nhw'n gadael ar eu taith o John O'Groats i Land's End, a mi fydden nhw'n cael stop bach yn Wrexham fori rhwng 3 a 4 y gloch y Prynhawn. Felly, drwch mas amdano nhw ar i motorbikes. A mae Crew Cymru Cynifls yn ffrindiau mawr y raglen, ni'n aml yn ffilmo gyda nhw. Felly, cofiwch yn Wrexham fori rhwng 3 a 4, pob lwc iddyn nhw, mae wastad yn codi gymaint arian. Lle i fod, Wrexham? Wel ie, pawb na. Lle ti arni, Lisa? Fi'n dod i bach o olew sesame ar hwn, achos mae hwnna to yn cyfoethogi'r blas a'r gwynt. Na beth chi'n gwynto yn yr air yn ymal iawn yw'r sesame yma. Wedyn, beth dwi'n mynd i wneud yw jyst rolio hwn lan i pharsel bach.
A gallech chi ddod i hwnna ar y barbecue, neu gosod nhw ar y wires yn amrwd, neu gallech fe fynd i'r ffwrn am rhyw 20 munud, hanner awr. Y ffordd gorau wybod bod nhw wedi coginio yw gymryd y tymheredd, 75 gradd. Mae CWR, mae pawb yn mynd bach yn nerfus yn dysau pan mae'n dod barbecue. Ti'n gallu gwneud nhw mewn ffoil ar y barbecue? Odi, a beth sy'n neis am ti hwnna yw bod yr dŵr sy'n anweddu wrtho fe yn stemo'r cig, na phan mae'n dyna. Fi'n wastad yn llosgi, achos fi'n becso nhw wedi gwneud. Miwn yn neu, chmwyd arall chi'n gallu gwneud, yn wedi os oes cymwlau tywyll, chymwyd weithiau mae'r hael fan hyn a mae'r cymwlau tywyll fyna. Dodwch nhw'n y ffwrn fel hyn, wedyn dewch mas yn nhw i ostyn nhw ar y barbecue, jyst i gadw'n dwym, gyda chi yr tymlad bod chi'n bita. Chafgol i beth bynnag, pa fanno chi'n gwcan. Rhai eraill fi wedi gwneud fan hyn, os nad chi am bita cig, defnyddiwch llysiau, mae gyda ni taten felys, ddewch chi byth yn meddwl amdano nhw, ond Brussels sprouts, yn gret ar ben. So fan hyn, yn ganol mis mai, maen nhw dal yn y siope. Corn melys, wrth gwrs, Brussels sprouts, madarch, betis hefyd, beetroot yn gret mewn skewer, a mae'n rhoi blas hollol wahanol, yn enwedig gyda'r un marinad. A marinad arall, ti ymddangos i ni nawr nes mlaen, sy'n gwneud yr un... Fi'n mynd i drio'r sprouts na, fi'n lyco'r syniad na. Diddorol. Lisa, hyfryd, fel arfer, Diddorol, meddwl. Am rhywbeth bach melys nes mlaen. So ti'n mynd i drio'r sprouts? Na. Reit, gofiwch am yn cysadleuaeth ni. I ni'n mynd i wneud yn ffordd draw i'r gegin ar te nôl at Lisa Fearn, a mae wedi paratoi marinad i'r Sgiwers y ffowlyn, saws fach, ond ni'n mynd i gael rhywbeth bach melys dy ti nawr hefyd, yndyn ni? O, edit. Yr un thema, sef skewer fach arall, ond hefyd, cyn bod ni'n mynd Iachus na? Mae'n iachus, na'r cyfan yn iachus heddi, actually. Ond cyn bod ni'n mynd mlaen at y skeweri melys, fi'n mynd i ddod i hwn mlaen i ddechrau, bach o dan fyna, achos fi'n mynd i ffrio yr pinafal, a hwnna'n rhywbeth bach gwahanol, mae'n rhoi blas bach hyfryd, ond ni'n mynd i wneud yr saws, yr satay sauce. O ie, ti'n sôn am hwnna, gyn arach na, ti'n ni? So, mae hwn wedi gwasgaru tyma bach, mae gyda fi saws soy, mae gyda fi yr red Thai curry paste, okay, so mae hwnna'n rhoi bach o gic gyda fe, a bach o fel, a mae hwnna yn mynd mewn gyda hanner cwpaned o... Nawr, mae rhai pobl yn cysau hwn. Peanut butter. O, ie. O, fi'n lyco fe. So, dyw hwn ddim i rywun sy'n alergedd at gynnau, wrth gwrs. Chi jyst yn cyfuno'r holl na. Mae gyda chi tamed ar eich plat. O, ie. Yna beth yw hwn? Testwch e, jyst i chi gael gweld. Fi'n meddwl bod e'n ddiweddar fi wedi dechrau lyco. Mae fe. A gallai gweud bod fi'n lico lot o'n fe, ond pan fi yn lico fel satay. O, hwnna'n hyfryd. Neis, yn dweud, fi'n meddwl bod e'n lyflu. Mae mor rhwydd, jyst y 4 cynhwysyn yna. Beth o'n nhw'n to? Soy saw? Yr soy saw. Saws soy. Yr Thai curry paste. Na sy'n rhoi'r cic. A mel. Gallech chi ddod i maple syrup, sech chi moyn. O, hwnna'n wych, wir i ti, mae'n hyfryd. Lot o bobl yn rhoi y fale mewn i peanut butter, fel pan y blas, ia. O, fi'n caru hwnna. So mae gyda ni hwnna nawr wedi ffrio, mlaen at y rhai melys, y skeweri eto, defnyddio ffrwythau tymhorol, felly fi'n mynd i ddod i, mae'n bron y dod nawr yn yr ardd. Ydy, mae'n bron y dod, ydy. A wedyn, fi'n mynd i osod darn o'r pin afal melys, mae'r na'n dwym nawr, so fi'n gwybod yn ofalus, a fi'n mynd i ddod i un arall o'r rhain, a wedyn, fi yn mynd i ddod i marshmallow. Nawr te, chi'n licio s'mores? Nawr, hyd yn oed os dwi'n bwrw glaw wrthos nesa, hyd yn oed yn y carafan, dod ar nwy i fynd, a just dod ar nhw mewn fel hyn. Ti'n meddwl, bod o'n i'n cael barbecue, sy'n meddwl bod ni'n cweith yn cael s'mores, o'n i wastad yn cael marshmallow, a bach o siocled, a sprinkles. Mae'r boes yn licio ar plant, licio na, mwyn ar barbecue. Chi'n gallu cael yr effaith na. So, dyna un i ti. So mae hwnna'n dwym, mae'r pinafol yn dwym, okay? A cofiwch, amser chi'n neud rhain, achos mae lot o ddŵr mewn pinafol, mae'n twymo, a siwgyr, mae'n twymo tipyn. Cyfaddefiad i chi, beth sy'n bita gwmynt o pinafol yn ystod cyfnod cimo, fi ddim wedi bita lot o pinafol ers ni. Mae'n dyn ôl nawr. Ie, ond fi yn mynd i drial, a fi'n meddwl, mae'n wastad yn hyfryd, yn dweud. Mae'n oed sy'n mae blasyn dyn ôl a cyfnod arbennig yn y bywyd, yn dweud. Nawr, beth sy'n ddiddorol, un i ti. O, diolch. Ti'n licio pinafol? Ydw. Wrth gwrs, chi'n gallu dod i am unrhyw amrywiaeth o wahanol llysiau, ffrwythau ar rhain. Ond hefyd beth sy'n ddiddorol, mlaen at beth nes i gynne, fi wedi gwneud salad sydyn iawn fan hyn, dŵr twy mewn bowlen wedi berwi,
noodles mewn, jyst gellwn e eistedd fyna am ryw 10 munud tan maen nhw'n meddalu, cael gwared y dŵr a gosod tin o gorn melys gyda'r papur mewn iddo fe, mor rhwydd, bach o olew sesame to, bach o soy sauce, a mae hwnna yn neud dressing bach hyfryd. Gret i weini gyda'r skewers. Yeah. A wedyn y rhai saurus fan hyn gyda'r Brussels sprouts, defnyddiwch yr un dressing to, a credwch ni'n ei bido, ond mae'r dressing soy ma yn mynd yn hyfryd gyda'r rhai melys hefyd. Ooh, nice. Achos, taw, peanuts a bacon. Hyfryd. Rwy'n sy'n dwlu ar barbecue, Alun Williams, dyr y mewn. Ti'n hoffi pinafal a strawberries a mefus? Be ti'n meddwl? Na. Na, ti fan hyn. O, diolch. Na i fyta fo wedyn, Lisa. Diolch. Go. Beth ti'n meddwl? Reit, Fancy Fortune. Dyna bwysica. O'n i wedi gweld yr olwyn. Ie, ar faes Stad yr Urdd heddi yma, felly gwnewch nodyn o'r rhif. Dwi wedi gofio sgwennu lawr. 8443 35997. Sgwennwch y lawr. Ar y sgrin. Cyfle i chi ennill 1000 o bennydd mar y sgrin. Gret. O'n i'n gwrando ar y tîn granach yn sôn am Eden. Ie. Mae Eden mynd i fod ar y rhaglen hefyd heno yma. Album newydd sbon gen nhw, felly sgwrs eich an efo Eden a Fancy Fortune. Be gewch chi well ar nos Wener? O, hyfryd. Ti'n fe, mae cerddoriaeth newydd Eden yn... Mae'n dda, Andri? Fi. Ti wedi clywed fi a gan fi? Mae'n rili dda. Maen nhw gyd yn dda. Hyfryd, diolch ti Alun. A Croeso. pobl, gwy ti offi ysteddfod wrthnos nesa? Ydw, ie. Cyngor maes? Ie. Dy'r merched yn gystadlu? Ydyn, para gofyn be maen nhw'n neud, dwi'n Yn credu bod un yn y côr gyda'n fabi. Na fe, O, na ni tew, diolch yn fawr fi wybod. Ie, byddai'n gefnogi. Welwn ni ti steddfod Alun. Diolch yn galon. Lisa, Diolch yn fawr. bendigedig. Ie, diolch yn fawr Lisa, maen nhw'n lyflu. Dyna ni am heddi. Te, ond cyn mynd, mae eisiau ni longyfarch yn ellydd yn cysadleuaeth ni heddi. Llongyfarchiadau mawr i chi, Edna Williams o Lamben. Mae'r wobr hyfryd o nwydder ardd ar y ffordd i chi cyn gynted i chi cael joio. Ie, llongyfarchiadau Edna. Fydd Steddfod yr Urdd mlaen yma ar S4C drwy gydol yr wythnos nesaf, felly welwn ni chi wrthos ar ôl nesaf. Ie, joio'ch gwyl y banc, be bynnag i chi wneud, os ych chi'n cael barbecue, os ych chi offi'r Steddfod, os ych chi'n joio getre gyda teulu, byddwn ni'n ôl dych chi mewn wythnos yn byddwn ni. Ie, tan hynny, pob wyl i chi. Ta-ra!